Wat is gerecht? Is me se Anna. Agus is mar sé Evie. Agus in neomh mu ag den na panca go bhígan. Clúir bán, siúcra, ulla, salan, púdar bácola, baine, agus cear suas aon toppings atá. So ar dús tomad chun na hábhar fád a chur isteach sa bhála. An ceann is tábhachtaí, siúcra, salan, Chur mud an bainirteach. Inis an alla. agus támad chun gachrod a bhesca le chéile. Curbe gan íon elbow grease isteachán. Bá an spún na ghór chun é a chuir trasna. Ban tríal as na panca go a flitáil. Tóg an bhrucht don iad agus bí flathúil leis na toppings ar fad. Tjáte go das. Tásúla an go hahain an edis seolib, Tá mu lá go bhéil inis. Bannig é solt as máirt na bancoga.